Монополие хирӗҫ кӗрешекен республикӑри службӑра иртнӗ ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ведомствӑра транспорт, реклама, влаҫ тытӑмӗсенче конкуренципе ҫыхӑннӑ ҫитменлӗхсем тупса палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ҫитменлӗхсен йышӗнче килӗшӳсене тупӑшсӑр условисем кӗртни. Аукционсенче вара хаксене пӗр шайра тытса тӑнӑ тӗслӗхсем пулкаланӑ. Конкурссенче хӑш-пӗр тупӑшакана ҫӗнтерсе илме лайӑх майсем туса пани те вӑрттӑнлӑх мар. Ҫакӑ конкуренцие хӳтӗлесси ҫинчен калакан саккуна тӳрремӗн пӑсни пулать. 2020-мӗш ҫулта управлени 569 ҫӑхав пӑхса тухрӗ. Вӗсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн 31 асӑрхаттару пачӗ тата 22 ӗҫ пӑхса тухрӗ. 22 ӗҫ пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн 11 монополие кӗрешекен закона пӑснӑ тӗслӗх ҫирӗплетрӗ. Управление килекен ҫӑхавсен ытларах пайӗ обществӑлла транспортпа ҫыхӑннӑ. Ку тытӑмри лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр пулнине пӗрлешӳсем те, уйрӑм усламҫӑсем те пӗлтернӗ. Сӑмахран, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене ҫыхӑнтаракан 234-мӗш, 220-мӗш, 101-мӗш С тата 270-мӗш автобус маршручӗсен уҫӑ конкурсӗ пирки тавлашу пулнӑ. ФАС управленийӗн комиссийӗ ку ҫӑхавсем тӗрӗссине ҫирӗплетрӗ. Министерствӑна асӑннӑ конкурссене интересне пӑрахӑҫлама хушса предписани пачӗ. Тӗпрен илсен, конкурссене ирттерекен пӗлтерӳ хучӗсенче уҫӑ конкурс тӗлӗшпе тӗрӗс мар информаци вырнаҫтарнӑ. Ҫав информаци Чӑваш Республикин кулленхи автобуссен маршручӗсен реестрӗнче палӑртнинчен транспорт хатӗрӗсен класӗпе, шучӗпе, рейса тухакан пӗрремӗш автобусӑн вӑхӑчӗпе, интервалпа уйрӑлса тӑрать. Рекламӑра та саккун йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Ку енӗпе суя тата ҫителӗксӗр информаци вырнаҫтарнине, кӳрентернине абонент ирӗк памасӑр рекламӑна электроҫыхӑнупа сарнине тупса палӑртнӑ. Пур тӗслӗх пирки те тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.